Y bon dia, bon dia, querido oyente, excelente. Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonizando Radio Delta 92.7 FM. Bo radio emisora educativo number uno. Y bo ta sintonizando bo programa favorito di tur djabierne, Nos Ke Sa! Nos Ke Sa, un programa ku ta duna homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká den nos komunidat, ku ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. I esun ku ta papiando ku bo awe-meinta ta bo sirbidor Angel Barsi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta. I huntu ku nos, nos tin naturalmente e simpatisísima Ya, presentadora number uno di momento. Esun ku e bos angelical, e bos cristal. E bos di oro. Hunto ku nos awe e bon mucha Gerda. Bon mucha today. Awe ta bay double. Awe ta bay double. Dia pa dia ta bira mas bon mucha. Best. Cada dia mas y mas. Asina pa nos ta ya por ta un luz tambe no pa tur e suna rond di nos. Un feliz djabierne di mi parti tambe. Cu Dios bendiciona cada un oyente balioso, fabuloso y exitoso di Radio Delta. Di un forma tremendo ricamente. Esta bo, no? Awe ta un gran dia atrobe, pues sea contento. Amen. Sí, bosan tur por a sinti, bosan tur por a scucha e bos di Ruman Barsi caba wori con contento e ta. Anto mi ta gusta ora e ta bisa, Nos ke sa. Awel sí. Ruman Barsi. Ablief. Bo sa kiko? Bo sa hendenan ta gusta bisa, weet je, mi sa si bo sa ta tende esei, goeie ouwe tijd, ya, antes kosnan tabata mas dushi. Ya. Sí, bo ta kompartí e, e, ya, e pensamentu ei, e lokual ku nan ta bisa ei? Ya, bo sa, ya. Lo hasi pa nos. Sí, sí, mi ta, mi ta compartié den Cierto, sentido, no? of mi por comprendé, mi por comprendé. Pasobra, por ehempel, ya, mi tambe por bisa cu je oude tijd antes, etcetera. Sí. Ora bo ta chikito di bo tin un preocupacion. Ah, wel, Bo sí. tin mester paga awa, bo tin mester paga luz, bo tin mester paga coriente, bo mester cumpra paña. Tur cos ta Berdad. bini di mes, anto bo ta sinti bo manera feliz. Pasobra tur kos ta wòrdu hasi pa bo. Ora shofùr bo tin di bai bo skol, tur kaminda bo ta bai, etsetera. Ke disi bo no tin un preokupashon. Anto hopi bia nos tin e tendensia di bisa hui ouwe tijd, pero ta tur hende ta bisa esei tokante di nan hubentut. Entre comillas. Sí, aparentemente, Bon, sí. na Kòrsou anto. Sí, bèrdat. Na Afrika, na Haiti, sí. Sí. Mi di ku yo awo tijd. Sí, pero bo a bisa un kos bon, ta ku e para ketu na dje, hè. Dus e hubentut, tòg, bo por bisa ku nan ta, ya, rekordá ku nan tabatin un bon hubentut. E ta bon. Oh, na, bo ta bisa cerca na Kòrsou. Sí, gran parti. Sí, laga nos mant'é na Kòrsou, Eva. Sí, pasobra si mi por pone mi mes na Brasil, ku Haiti, ku kos den. Sí. Mi sa ku nan ta bisa ku yow tijd. Onen, pasobra Bèrdat. Kòrsou ta distinto. Sí. Mi a kabi sali afó, fo'i Peru, ya, mi a mira, observá bida enan, bida ta otro. Juist. Hopi otro fe Kòrsou. Sí, sí, sí. Sí, ta pone bo pensa. Sí. Ya, ami ta por kòrda goeie oude tijd ora famianan tabata reuní semper huntu. Ya, nos mayornan tabata tei, ta pasa dianan, laga mi suponé tabata skohe un dia ku semper ta kome huntu. Anto esei pa mi semper a keda, anto pa mi esei tabata mi goeie oude tijd. Bon, mi ta kompartí ku bo, mi ta mi ta komprondé bo, bo komprondé? Mi ta komprondé bo, pero segun mi e asuntu di. Goeie oude tijd pa kada hende individual. Ta experienci'e, no? Di otro forma. Si, si of no. Si. Bo manera tin hende bisa, no, mi ke kòrda mi hubentut mes. Bèrdat. Mi a pasa malu. Bèrdat. Bo manera? Ya. Ok. Bo manera, pero tin hende si ta bisa, Si. ah, mi a pasa bon. Si. Nan mama ku tata ta tene bon, nan a kria nan bon. Si. Nan no ta falta di nada, anto ta rekòrdá, no? Si. Por ta despues, ya, bo a bira grandi, bo a kasa. E e casamentu no a bai bon, ya, bañaba cu problema matrimonial, problema cu yu, anto bo ta corda bek cu nostalgia den e temporada cu bo ta na cas di bo mama cu bo tata. Por ehempel, si. Bo ta bisa e ora e goeie oude tijd. Yes, yes. Pero ya, laga nos bisa tambe cu si no tabata asina cu hende por bisa, sabi cu semper tin speransa den Cristo Jesus. Amen. Amen, Mi ta kere amen. ku pa ami esaki ta e beste tijd van mijn leven. E Hopi mihó bon. e mihó temp temporada di mi bida ta e temporada ultimo aki ku e ultimo bo por bisa 30 añanan, 27 añanan ku Gloria mi na a Dios. konosé Kristu Hesus. Amen, amen. Asina Anto mes. kada dia ta birando mihó. Hopi bon. Sí. E Bon. mihó tempu ku mi a pasa den mi bida ta e ultimo tempu Sí. aki ku mi a Pasa ku Kristu Hesus. Masha bon mes. Sí. Sí. Hopi bon. Danki p'e kontesta. Anto, nos tin nos lema di aña, klaro. Nos sinta keda afó. Amen, sí. Ta kord'el, e? Sí. Ku ta bisa, meskos ku den aña 2023, den aña 2024, Kristu Hesus mes ta keda na. Kabes. Asina ei. I di mes, nada no No por por bai bai robes. robes. Ai, yes. E lema ta mene henter un buki. Sí, pasobra e ta mene ora bo ta siña les, no? Awe bo a siña tantu, mañana bo ta siña un tiki mas, otro otro mañana un tiki mas, asina bo ta amplia bira sabí sabí. Pero nos por bisa tambe, bon, bo a bisa e bon ku den aña 2023 nos lema tabata ta Den 2023 ku Kristu na kabes, nada no por bai robes. Di mes, di mes. Di mes, nada no por bai robes. I nos a wanta henter e aña 2023. Sí. I mi ta bisa, what about un kos bon ta bal la pena pa bo konserv'é pa den aña 2024 tambe dor ku e lema ya a sabi di mantené su mes, laga nos bisa, na kabes, si, sin faya, anto laga nos mantené den aña 2024 tambe. Asina. Den aña 2024, ya, ku Kristu Hesus mes na kabes, di mes nada no por bai robes. Amen. Meskos ku 2023. Juist. E ta rima tambe. Si no, si. Wel, si, nos tin hopi sigur den Kristu Hesus ku nada no por bai robes. Asina mes. Amen. Sí, i nos invitado te ta briye riba Facebook tambe. Bunita, bunita, bunita. Nos ta bai p'e? E mes a like su mes. No, el a bisa e pantaya. E pantaya. Bo paga e pantaya, sa ke ta hecha bunita. No. Dios ta bon. Sí. I awe meinta, sí, nos tin un invitado especial, ya. Mi ta imaginá mi bo ta ansioso pa sa ta ken e ta. Sí, e ta di kas kaba. E ta di kas kaba, e ta hopi konosí, un personahe hopi konosí i hopi stimá, hopi laga nos bisa rekerí aki na Kòrsou, ya. Huntu ku nos awe meinta e konosido pastor, ya. Den bida real e ta presidente di e Asosiashon di Pastornan Kristian di Kòrsou i tambe antes ya resien su profeshon ta piloot, e ta bula avionnan etcetera i tambe e ta pastor den bida diario di iglesia Hosana. Hosana. Fellowship. Fellowship na Saliña enanan, masha bunita. Sí, un persona sumamente kerí ku for di su hubentut a pone un hazaña aki na Kòrsou, ya shòk Kòrsou, shòk hubentut, ya ora e tuma e desishon ku e ta bai bira pastor. Anto ku e hóbennan e tempu na Gomezplein di hey, Sait bira pastor. Ay no ta wega e cos ki ta. So e tabata un. Hoben sublime. Si. Unda bo tin tur e informashon ei? Si. Bo mesa nos ta buska informashonnan. Si. Mundu ta chikitu. Mundu ta chikitu. Nos ta buska informashonnan pa ora nos ta duna entrevista nos ta bon ekipá. I awe ta huntu ku nos e kerido pastor. Nos gran amigu, un persona nos ta admirá, apresiá tambe masha hopi mes. E direktor tambe di Radio Semilla FM. Ate kos ei. Si nos bai pa menshoná tur e curriculum. Si, ta largu. Ta keda largu. Si, e ta direktor tambe di e prestigioso radio emisora Simia FM. I awe meinta Pastor Said Flores masha masha danki pa aseptá nos invitashon. Ya, i pa ta presente, nos sa ku bo ta un hòmber sumamente okupá, ku hopi responsabilidatnan, hopi tareanan, pero bo sabi tòg di hasi un tempu liber pa nos pa bin duna un entrevista awe riba un tópiko ku nos ta konsiderá suma importansia pa desaroyo, pa adelanto di nos komunidat. Bon bini, señor Said. Danki, danki pa e invitashon. Wèl, mi agenda ta den Dios su man. Men, bo sa ora ku mi por, anto ku tur kos ta bon, tur kos ta mustra ku ta, ya, bo sa, oportunidat pa kompartí e bon palabra di Dios. Pablo ta bisa Timoteo, In season and out of season, sea kla. Amen. Ke men, ku e ta kumbiní bo òf ku e no ta kumbiní bo, un porta habri, bo di pasa den dje. Bo mester disponibel. Sí, sea disponibel. Ke ke ta sufrimentu, ya, ta part of the job. Den no ta sufrimentu awe mi ke men pa mi bini, pero imaginá bo ku invitashon tabata kuater di madrugá òf bo sa, òf otro, bo tin ku bai tin bia den un, laga nos bisa un, hasi un esfuerso grandi, Un sakrifisio. Sakrifisio. Pablo ta bisa paga e preis. Pero nos ta kontentu ku den nos komunidat tin personanan ku ta prepará nan mes, studia, ya, profundisá riba temanan, anto ku por duna, laga nos bisa, informashon na nos pueblo. Sí. Awor promé ku nos yega einan, e parti hòt hòt, laga nos puntra pastor algu, no? Kon pastor ta deskribí pastor su karakter? Karakter? Sí. Bon, mi ta spera mi por bisa ku e ta manera esun di Kristu Hesus. Esei ta e lokual nos tur ta bai p'e. Angela, Sí. sí. Sí, Angela. Sí. Pastor ta mustra mi, mustra nos manera un hende hopi trankil. Sí, mi kier sa. Sí, mi ta, mi ta no nervioso, no. Mi no ta un hende nervioso, ansha, no. Ya, tin bia bo ta haña bo den purá, bo tin hasi hopi kos pareu. Want den avion tambe, tin bia bo ta relax, wak nobia. Pero ora bo ta bai baha na Atlanta, pero tur kos ta bin pareu, bo tin ku bai hasi lihe, pero. Pero kon ora e pastor ta pak e asuntu ei an? Gewoon hasi tur kos, bo ta keda trankil paden, pero bo tin ku werk af bo checklistnan, anto skucha radio, anto Comunica cu otro, cu como crew, crew coordination nan tin mele, mi a tuma gewoon un ehemplo den den cockpit no. Sí. Mi tin bia bida tambe ta asina, bo tin cu haci cosnan ali, yunan kico, nietonan kico, radio tal cosa a sucede di, anto bo ta tatatatata, bo tin cu haci liye pero, Ya. bo pero bo no ta hansha, bo no ta bira nervioso No. of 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 con ta bisa perde trankilidat. Sí, perde bo noshon ku tur eseinan, juist. No, e bo sa Gerda, e lokual ku pastor ta bisa ta hopi importante. Ta bisa asina ariba ariba, la Sí. bo tuma liviano, pero ta importante pa nos sa ku tin bia hasi purá, ya, ta parti di bida. Ja. Sí. Ya. Y Meneer pero pastor como ta ta bisa. handle ta importante, no? Sí, no, tin bia bo tin cu haci pura. Sí. Tin bia bo tin cu sali na careda. Haci hopi cos, sí. Hopi Tin cos bia bo tin cu sali na pareu. careda. Tin bia bo tin un coy haci, bo bo bay, tur dia bo ta cay na rodia reza meia ora. Tin bia ta sosode un cos cu, ey, bo tin cu reza na careda. Sí. Y hopi bia bo tin cierto plannan, anto ta bin net un cos meimei. Eynan, bo, así, tin bia mi, mi, mi tin un mainta habri, ta drenta un app, ah, Sí. berdad, of Ah, m'a kòrda un ko, ke mi ya tin dos ko kaba. Juist. Despues por ta famia, mi mama ta yama, tal kos a kibra na mi kas. Ta kos di kranchi awa, ta kos ku bo por, awor. Kos di urgensia. Mañan ku djuski. Sí, sí, sí. Anto e di, promé ku bo sa, bo tin dos, tres kos e mainta ei pa bo kumpli ku nele. Bo no a premira. Juist, Sí. juist. Aha. Sí. Anto mi ta, mi ta gusta ta on top of things, mi ta gusta prepará. Ke men ora mi no tin kos pa hasi, mi ta bai pone tur kos na òrdu. Hopi bon. Pone tur kos na orde. Mes tin dos di tal, dos di tal, tres di tal. Meneer awor ki ya, ora bo ta pasa 45 bo tin bo brilletje, bo leesbril. Mi tin un den auto, un den mi tas, un den otro un tas. Un na cas, un na radio. Pa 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 dies forin mi ta prefera pa. Entero optica. Si. Pa bo ta bon equipa. Si, mi mi tur locual mi por tin dobel. Si. Depende su costo. Ya, mi ta mi ta gusta ta telefon por ehemplo, ya bo no por tin dobel. Pero mi ta wak ke ta kargá. Ke men, bo sa manera ora soldatnan no tin ku bai guera, pero nan ta preparando pa bai tur dia. Sí, sòru pa bo tin bo kit ku tur kos tin dje. Ora un kos pasa, bo mester por ranka sali. Juist. Un bon tip, sí. Sigur, sigur. Sí. Awor ei on air nos a puntra pastor tambe kon ta ku e kasá and the kids. Anto pastor no a kaba di kontestá. A pastor tin por E kasá ta oportunidat. bon, sí, danki. Bon di salud, nos tur ta bon di salud, danki Dios. Amen. Tres tres yunan ta bon, anto e sinku nietonan tambe ta bon, Sí. bon di salud. Sí, nan ta Pero bon. a pastor a bisa algo awor ku tur e kidsnan a sali for di kas. Sí, pasobra. Kon pastor ku kasá ta eksperensiá? Pasobra esei ta manera Sí. un otro etapa di bida. Splika nos. Sí, nos no kustumbrá ainda, bo sa, pero mi ta kere. Kas ta bashí, Mi ke no? men, e kas ta bashí, pero dor ku nos ta drùk, i ku, Cuando ripa ku ri. no, tur ku, dor ku ta tin hende òf no tin hende, e ritmo ta keda meskos. Nos, nos yu, yu hòmber ku su kasá tabata biba serka nos kersa ocho aña, nos tin apartamento bou di e porch. Yes. Anto e nietonan a bini. Anto e nieto mas grandi tin ocho aña awor aki, anto nan a kabia muda aña pasá na òktober. Sí, ke men tur e ocho aña ei, pero mas tantu nan tabata ariba serka nos, den nos kas, den kura, ke men tabata, ya. Ya, di mes mainta e muchanan ta na skol, ke men ta tin por ta e kasá di mi di mi yu hòmber ta tei, mi yu hòmber por ta trahando, dus tòg mainta ta relativamente trankil, dus e banda mainta hopi kos no ta ègt otro. Pero atardi si, ya, si muchanan si. Pero nos a gusta, nos a gusta masha. Gusta masha y bo por tin un influencia diariamente bo por mira nan crece, bo por sembra e palabra di Dios of sembra sabiduria di bida den nan, mucha nan cu a bay na scol. Si, ya, e famia ta hopi importante. Si, hopi importante. Pero awor nan a bay, dus awor aki ta nos dos so den cas, si. Pastor a erg probecha di e oportunidad Bisa, Ey, e muchanan aki ta huntu ku nos, laga mi lanta nan den e Bo sa ta kaminda di p'esei nos ta Dios. riba mundu, pa lokual nos siña masha lié mes purá hink'é den otro. Sí. Hink'é den otro, pasobra Nos ta keda semper mesun kos. Nos ta bai, anto nan ta keda. Sí, sí, sí. Ta nan ta e siguiente ehérsito di soldatnan ku tin ku ta un bendishon pa e pais. Sí. Meneer, awor ki bo por bisa, ora bo mira atras bisa, bon, ocho aña pasa, Nan tabata huntu ku mi, awor nan no t'ei mas. Pero. Nan ta seka si. Si, nan ta seka. Pero bo ta bisa, bo ta haña ku bo a probechá bon pa mene e palabra di Dios ta bisa lanta e mucha den e kaminda di Dios. Si, si, nos mes yunan i no nan tur ta bin iglesia. Unu ta anti ki. Pasobra e ñetunan, e ñetunan. E ñetunan ta bin ku nan mayornan. Si. Si, hopi bon. Bo a pone, nan bisa, Un tempu spesial apartá pa e ñetunan, pa siña nan. Manera mi tin oportunidat, manera mi tin oportunidat. Tin bia djadomingo tardi mi ta bai hasi kos ku nan, pero eigenlijk diariamente manera mi t'ei, anto nan t'ei, mi ta mesora pone atenshon riba nan. Sí. Pero ki tip pastor por duna parehanan ku bijvoorbeeld ta sinti nan ku nan a kai den un bashí ora yunan a sali for di kas? Osea, dor ku Cristo ta sentral serka nos, No e no e yunan. No. Of e nietunan. Si e nietunan, e yunan of e nietunan ta sentral, nan bai anto riba pèrdè bo motibu di eksistí of bo motibu ku laga nos bisa bo bo dia tabata drai rònt di esei. Sí. No, nos bida ta drai rònt di Kristu. E nunka no ta bai fi nos. Amen. Anto banda di esei den su servisio, den su pa bibando p'e, bo ta hasi tur lokual palabra di Dios ta bisa pa bo hasi. Dus Ya, y for de rest bo ta adapta na situacionnan, pero bo sa ora bo ta bida ta bara funda riba e baranca, nada no ta cambia. Circunstancianan por cambia y bo ta atende cu e circunstancianan, pero e motivacion di bo bida, esun cu bo ta bes ta agrada. Amen. You know? Ta biba p'e. Si, Galatasnan uno dies, no, cu nos ta biba pa agrada, nos ta biba pa agrada hende. Ja, sí. Dus, ja, dus esei ta sigui. E ta sigui. Esei ta sigui, sí. Sí. Ja, hopi Un of bon. otro manera, sí. E ta hopi bon. Sí. E ta hopi bon. Awor Sí. nos ta bai p'e kos mes mes. Sí. Bon, awe meinta, awe meinta e e tema, e tema pa cual nos a invita Pastor Said Flores ta e tema tocante di divorcio den nos pais y ya mas specificamente e e e laga nos bisa e grado di cantidad di aumento di divorcio den nos pais. Sí, y nos a check e lastu, no? Por ehempel, manera nos a mira di shen, 70 ta divorcia. Ke si di cada dies hende cu casa, shete ta divorcia. Ke men ta mas cu mitar. Sí, 70%. Hopi, hopi mas cu mitar, 70%. Ta hopi. Ta hopi. Ya, di kada dies hende ku kasa, shete ta divorsiá. Ke desir, di kada tres ku kasa, ya, tres ta divorsiá. Bo sa, ora ta papia di divorsionan, no, divorce rates, bo, bo e laatste bia ku a check na CBS, ta, mi ta kòrda e sifra 53%. Pero mi sa mi tin ku mi tin ku wak bon si bo tin ku kompará e kantidat pasobra wak e hendenan ku ta divorsiá den laga nos bisa e aña aki nan a kasa na diferente añanan anterior. Tambe. Nan a kasa sinku aña pasá nan a kasa dies aña pasá. Ya oke bèrdat. Ke men si bo wak djis e kantidat di divorsionan bo tin ku kompará nan ku kiko ku e kantidat di kasamentunan pero kisas e kantidat di kasamentunan E aña aki ta tiki kompará ku ántes. Ta bèrdat. Anto di mes e divorsionan ku ta divorsionan di ántes ora hopi hende tabata kasa ta hopi kompará ku esnan ku a kasa awor aki. Ke men ku kiko bo ta bai kompará? Ke men eigentlik bo tin ku wak kuantu kuantu matrimonio ta kaba na kaba den divorsio. Sí. Esei bo ke sa eigentlik no? Sí. Sí. Anto, E separashon. ya, sí. Ama, ama lesa e, bon, ma kabi check na Merka, awor aki ta entre kuater ku, kuarenta ku 50% of marriages end in divorce. Kuantu? Ma mes ku Kòrsou, 50%. Sí, sí, sí. Dus e 70 por ta, mi sa si ku e second marriages, e di dos bia ku hende kasa, E divorce rate ta mas grandi. Dus e dus un hende ta divorcia mas lie den e di dos matrimonio. Matrimonio. Si. Oh. Era costuma a caba. E el e no ke paga e prijs manera e kier a paga e prijs pa salba esun prome. Ya. E ke men ai no mi ta bay pasa den e de E koki trobe. Trobe ban caba e cos awor Si. aki. Anto despues nan ta bay biba. Si. Juist, esei nos kere na dje tambe, pasobra pastornan ta kere ku hopi hende ta gewoon nan no ke kasa mas, pudi ser pa sierto motibunan dor ku nan ta mira tantu kos ta bay malu, anto nan ta skohe pa biba. Bon, bo sa, hopi hende, en general, laga nos bisa, den kasamentu tambe, e desishonnan ta wòrdu tumá a base di e deseo karnal. Oké. Ya, por ehemplo, hende ke tin atenshon seksual òf e hormonnan ku ta kuminsá ora bo ta puber ta kuminsá lanta lanta anto e rin e sex drive ta hinka bo den sierto direkshon. Ata mucha muher aki, laga mi papia kuné. Kiko kiko ta e motivashon pa bo papia ku e mucha muher pa bo anto e ta bin resultá kisas den un relashon seksual. Kende eigenlijk ta e karni ta guia, e sex drive ta guia, no bo selebre, no bo bon kisas no tin masha siñansa. Bo rasonamentu. Si, riba riba ku ken mi tin ku kasa. Mi drumi of no ku hende prome ku kasa ke men ègt no ta tin esei ta un problema grandi na Kòrsou i mundialmente no tin preparashon tokante kasamentu bo tin seksuele voorlichting ke men nan ta bisa bo ta asina ki bo tin ku hasié pero nan ta bisa bo e parti moral rònt di dje. Sí, kiko ta bon kiko ta malu. Ta manera mi siña un mucha di diestres aña nan ta haña seksuele voorlichting ku diesdos diestres aña mi ta siñ'el kon pa kore e Whatever. E Mustang aki, e auto aki, asina ki bo ta pasa speed, asina ki bo ta starte, asina ki bo ta rrr. Ja. Ok, kla, mi ta bai. Anto mi ta laga yabi riba mesa. Ki, ki, ki ta bai hasi? Ma, ma splika el tur e konan ei, anto mi bisa nada tokante regla di trafiko, lus di trafiko. Pedestrians den banda, marcana riba caya. E velocidad. Velocidad. Mi mi splica nada tocante bo mester tin diesocho aña, bo tin un aña un licencia, nada. Si. Anto esey ta e cosa, duna seksueel vorming na school, bo no ta bisa nada tocante, bon, ki ora bo ta haci cos si, ki ora bo no ta haci ele, kico ta e miho manera pa atende cu bo curpa, nada. Dus, dus ta pesey e carni ta bay guia. I hende a sali na estado, anto e rita e carni a causa esey. Bo sa cu Jesus tambe ta bisa asina, no? Of ta Juan, den Juan e ta bisa, si, den Juan uno e ta bisa cu tin hende ta nance pa motibo di, por ta bon pa mi lesa un rato pa no saña precies. Masha bon Tin mes. varios motibo, ya, con, con bin hende ta nance. Ta papia di, di nos. Di nos fe den Cristo. Laat wak un rato. Ok. Palabra, si. Wak mi ta haña lei esei aki den capítulo uno. Ok, anyway, nos sa ku e ta kuminsá na prinsipio tabata e palabra, i e palabra tabata ku Dios, i e palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku ku Dios. Ya. Tabatin un hòmber ku a prediká ku ku ta Juan Bautista. Anto, mari mi por haña el un rato Tokante di di ese. e e tema ku ta bisa daña poder pa bira yu di Dios. Juist, si, si. Ate leke, Na tres, dies. diestres, diestres. Si. Si, des, no, mi tabata na diesdos. Si. Oké, ke men, diesdos ta bisa, ma tur esnan ku a risibí nan, A ricibié, sorry, na nan el a duna e derechi pa bira yunan di Dios, esnan cu ta kere den su nomber, cu no a nace di sanger, ni di e boluntad di carni, ni di e boluntad di hende, ma di Dios. Ke men tin tres manera cu un hende por drenta mundu, cu ta nace, ya, nace di sanger, di Boluntat di karni, ke men no tin nada di amor, no tin nada di plañamentu, den matrimonio tambe por ta tin un plañamentu, òf di boluntat di hende, ke men esei ta esaki ta plañá, un hende ke un yu, e ta nan dos ke un yu, boluntat di hende, anto ta pa boluntat di bo mayornan abo ta ei, ta nan boluntat. Otro hende a nase di rape, esei ta karni, karni violente, pero nan ta ei. Ke men tin esei asina tambe hende ta bai kasa ke men no ta nan a skohe pa kasa ku un hende pero e karni a pone ku Nan e nan den nan e situashon. situashon anto kasa pero nan no a papia ku nan mayornan nan no a trese den orashon nan no a studia si e persona aki ta esun ku mas o menos lo mi ta ke pero ya ke men eigenlijk bo a wòrdu guia dor di bo kurpa bo sex drive. Ya. Bo órgano seksual a disidí. I tin hende tambe. Pensa ku e kabes aki. Yes. I tin hende tambe ta kasa pa motibu di plaka. Plaka, tin hopi otro manera, hopi otro ingredientenan. Ta p'esei bo tin ku tresele dilanti Dios pa bo tur bo motivashonnan ta korekto. Anto bo a bisa Dios kiko ta mas o ménos bo ta verwagt di bo esposo, esposa, futuro esposo. Ya. Nan ta bisa het oog wil ook wel iets, ke men por ta e parti físiko pafó, tòg ta un hende ku bo tin ku atendé kuné diariamente, esun ku bo ta lanta kuné, bo mester tin algun kos, niun hende ta bai ta perfekto, pero bo mester tin algun kos, sí, ku bo ta bisa, oh, mi gusta su wenkbrou, bo sa, whatever, un kos ku ta, ku ta, ku bo ta, ku bo ta kontento kuné, ya, òf e manera ku e ta hari, òf, dus di mes e parti pafó, pero nos sa ku e parti paden. Ta mas importante. Sí. Pero nos por bisa tambe awor aki ku aktualmente ya e grado di divorsionan ta mas alto ku laga nos bisa sinkuenta aña pasá. Sí, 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 sí. Ta tin un sharp rise. Mi kaba di wak esun na Hulanda na 65 el a subi bai ariba i nan el a keda. Masha haltu mes. Na aña seis sinku? Seis sinku, si. El keda bai laira. Di ripiente. Anto na unda esei ta ta? Si, Hulanda. Ah, Si. ya. Mi ta kòrda den añanan, pa nos bai papia tokante di influensia, ya, influensia, no? Manera Pastor Sai ta bisa awor, e influensia di bo karni, Ya. ya, e deseo karnal, bo hormonanan. Tambe ta un tipo di influencia. Pero un cos tambe cu a influencia mi hopi ora mi tabata teenager tabata cu e asunto di Hulanda ey, bay hendenan cu ta bayendo Hulanda, bin bek etcetera. Di repente a bini na moda tocante samenwonen. Ja. Ja. Ke enseñansanan a pone ku hendenan a bai skohe otro desishonnan. Otro desishonnan. Ke desir, nan ta bisa bo, ta kòrda kla kla bini dilanti, mi ta preferá woon samen i no kasa. Sí. Ya, tabata un tendensia ku a bini dilanti, enton mi ta, un dado momento mi tambe di, e koi ta zona bon. Ja. Ja. Sí, pa e karni ta zona bon. Sí. Sí. En no strings attached. Pero ke men, Juist. ke men de lusten en niet de lasten. Algo asina, Sí, no? easy way. Ja. Sí, quiere decir, meneer, a bini, meneer, un, un, un mogelijkheid mas, un, un option mas acerca, cu eigenlijk no tabata existi. Ja? Anto, esey, ami ta kere, um, a haci un, um, laga nos bisa, un rol. Sí, anto feminismo tambe. Feminismo. Oh, ja. Tambe lanta den mesun tempo, mesun Berdad. temporada. Un hom- eh, Feminismo ta bisa un muher no mester di un homber. Esei ta un di e reglanan principal di feminismo. Un muher no mester di un homber. Sí. Otro regla, regla of principio robes ta cu un muher ta igual cu homber. Sí. Igual, no tin diferencia. No tin diferencia. Sí, ta emancipacion. Emancipacion por ta un tiki mas leve. Feminismo ta mas radical, Sí. mas ridiculo. Sí. Por ehemplo, un otro cos cu feminismo ta bisa cu e klok biologico no ta berdad. Di mes e ta berdad. E klok biologico, un hende muher tin di haber cu su klok biologico. Cu nan bo ta mira e diferencia caba cu hende homber y muher no ta no ta mescos. Pasobra un hende muher despues di bintisiete aña di edad su vrucht su vrucht bay fertilidad ta bay baha. Anto despues di 35 e ta bay bira problema sa lestado. Sí. Pero tur e koni ta hiba tambe ku hendenan di mesun sekso ta bay biba huntu? Sí, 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 sí. Esei tabata un di e voorlopernan. Tambe a bini unisex. Ke men Oh, e ja. pañanan, ah, sa- Unisex. sa- sí, unisex paña ku esaki mucha hòmber por bis'é, mucha muhé por. Nan eigenlijk bo ta haña ku e liñanan di separashon entre hòmber i muhé kuminsá blur, kuminsá bira onduidelijk. Ah, ya. Ah, bo sa? Anto e rei, eh, Esei tambe ta na aña 70 Sí, pico. 60 lo kuminsá kaba. 60, sí. E, e, e Stonewall Unisex. Riots Fecha di tempo, e anto. homoseksualnan na New York tabata 63. Aña 63 ya kaba e hobennan a kuminsá lanta um, rights, no? Rights na Sí. New York pa supuestamente nan derechinan. Sí. Pa, so, bo ta konfundí, bo sa, seksualmente bo por hinka un mucha den tur tipo di direkshon. Tur tipo di direkshon. Mucha bo por form'é, bo por gañ'é, bo por mand'é. E hormonnan t'ei, bo por dirigí e hormonnan sea links òf rechts òf. Pasobra nan no tin eksperensia. Nan no tin eksperensia. Meskos tambe ku violensia. Si bo no lanta un mucha i siñ'el tene ke abo ta mucha hòmber, ta saki ta bo komportashon, ta saki nan su verwagt di bo, basá riba bo kalidatnan físiko, No ta otro, no ta kos ku bo por kambia, ta esaki ta bo ròl. Ja. So nan ta bisa ku gender ta social construct, ke men bo ta ku ke men e e hendenan ku ta aktivista pa e ideologia di genero, nan ta bisa ku e e kos ku tin mucha hòmber mucha muhé no ta bèrdat, so mucha hòmber por ta mucha muhé, mucha muhé por ta mucha hòmber, pasobra ta ta gaña nan a gaña bo ku bo ta mucha hòmber anto ku asina ke bo tin ku komportá. Ke men, nan ta bisa ku e ròl ku nan a siña bo ta ta un ròl nan a siña bo, por ehemplo ku ros ta mucha muhé, blou ta mucha hòmber. Ku mucha muhé tin ku hasi ke esei ta nan ke nan ke elimin'é kompleto, pero e realidat ta ku e ròlnan ku nos a wòrdu siña, abo ta mucha hòmber ta asina aki, abo ta mucha muhé ta asina aki, nan ta basá riba bèrdatnan biológiko, físiko. Un homber den su parti ariba ta tres... Científico. Científico. Ke men realidad. Sí. Anto pasobra te esaki ta realidad, p'esei abo bo rol ta pa habri porta pa e pa e señora. Bo ta papia, no? Juist. Ta p'esei abo ta bai guera, anto e señoranan no ta bai guera. Sí. Ja. Hende muhé ta haña periodo di tur luna. Tin di nan por ta masha doló di barika, un dia, dos dia, tin bia shete dia. Esun ku ta sali estado no ta e hòmber, ta e muhé ta sali estado. Ku su pensamentu ta bai ta otro basá riba su fisiologia. Pasobra e ta bai pensa, Adorado, si tin un. Si un di nos ta bay sali na estado, n ta bo, ta mi. Ki mi ta bay saca su som, ki mi ta bay sori yu nace, unda mi ta haña lechi, unda mi ta haña comida, unda mi ta haña un kreba, kreba no, Wig. Wig. Unda mi ta bay, ki su pensamiento ta completamente otro, e homber ta pensa, e e mi casa na estado, unda mi haña sèn, unda mi haña trabou, unda mi ta bay protege, boy ku a dak, e ta pensa otro. Ya, dus, anto e muher ta pensa riba nurturing. Anto proteccion, cuido. Pasobra dikon? Pasobra te tin e yu den su bariga, no pasobra el a wòrdu gañá ku te esei mester ta su ròl. Pero e feminismo ta bisa ku nan ta igual, pero nan no ta igual. Otro otro mentira di feminismo ta ku un karera ta mas importante ku un famia. Wow. Ya, tur esena a bini den añanan 50, 60. Awor, kiko ta e origen? Ta di unda tur e pensamentonan revolucionario, contradictorio aki ta bini? Pasobra awor ki mi papiando ku pastor, mi ta pensa, hey, tempu mi ta chikito, mi por imagina ku ta lanta un movishon ku ta bisa, por ehempel, hende homber ku hende muher ta mesun kos, no tin genero. Ya si ta bo ta disidí ku bo ta hòmber òf bo ta muhé. Un kaminda el a nase. Sí. Fi unda e fuente ei di tur e informashonnan, mal informashonnan ei ta bini tokante di, por ehèmpel, mi nos a menshoná, tin mester di kasa bo por samen wonen, etsetera. Ya, e hende hòmber ku hende muhé ta mesun igual. Ya, un tin hòmber, un tin muhé, ya, etsetera. Unda e fuente ei ta nase? Tin sierto kosnan tambe ta bini ku oportunidat. Ja, ke men, men ta bisa gelegenheid maakt de dief. Bo sa, ora e oportunidat presentá, dor ku prosperidat, mundu a haña un prosperidat enorme ku e establesimentu di Merka. Merka a wòrdu establesé riba palabra di Dios. Ta kristiannan a establesé Merka. Mihó ku Europa. Europa tabata christianized, pero ta tin persekushon entre denominashonnan. Anto e kristiannan ku a hui bai, anto banda di esei den e temporada ei, Beibel a wòrdu tradusí na diferente lenguanan ku nan mes por a lesa. Entonces, anyway, no bai bai mucho bek den historia, pero nan ta tin nan Bijbel, cada un tin Bijbel personal. Kora, boekdrukkunst ta bin na dieskuater sinkuenta i sinku, Martin Luther na diesinku i diesshete, ke men tur tras di otro bo ta haña e reformashon, e konosementu di e palabra. Anto ki tempu Merka wòrdu diskubrí? Ke sa na Plymouth, bon, si, dieskuater, pero, korekto, si, pero ku e promé. Ya, e mas o menos doshen binti sinku aña. Si, Dieskuater 240 aña. 22. Pero e ora ku nan a bai e Mayflower ku a yega. Dieseis ochenta i shete. Si, e kiko? Dieseis ochenta i shete, no? Kiko esei ta? Ku Merka a wòrdu deskubrí. No, diesshete Diesshete ochenta i nuebe. El a wòrdu, e konstitushon a wòrdu firmá ku diestres estado a bira, dies kolonia a bira United States. Oh ya. Si, pero promé ku esei nan a skibi nan deklarashon di independensia na diesshete setenta i seis. Pa nan bira independente di Inglatera, pasobra Inglatera tabata involví den sklabitut. Anto Merka no tabata ke e sklabitut di kolonianan ta kos ku nan heredá, mes ku na Kòrsou, kolonia nos ta ta. Ta nos, bo por kubra Kòrsou di sklabitut. Ta Kòrsou tabata den sklabitut. Nos ta tin esklabo sí, pero ta bou di Hulanda. Bou di Hulanda, sí. Asina tambe Merka tabata bou di Inglatera. Anto nan a deklará nan independensia pa otro motivonan tambe, pasobra e kristiannan na Merka a bisa, Wara, dikon nos tin ku skucha e rei na Inglatera? Nan ta tin henter diskushon teológiko tokante esei, pasobra Beibel ta bisa den Romano diestres, bo tin ku no tin niun otro gobièrnu ku ta Dios a pone, tòg? Anto bo tin ku obedesé e gobièrnu, etsetera. Pero teológikamente ta tin un par di predikador ku a bisa, No, ora e rei bira un tiran, bo tin e derechi i e obligashon di hisa e palabra di Dios mas haltu kuné. Yes. Anto, ku anyway, henter un movishon, pero e movishon tabata hopi fuerte sí, pasobra entonces zomaar bo No, por ta de la cambia un noche hende por la su, mañana. sí. Anto e nan a pone ku teológicamente ta tin e base ku e diestres kolonianan por a rebeldiá kontra di e rei kaminda nan tur ta kristian, anto e Bijbel kristian ta bisa bo, bo no ta mag di rebeldiá. Bo ta komprendé e problema teológiko? Pero ta tin Sí. ta tin ta tin teólogonan, predikadornan na Merka, ta bisa mi ta bisa Merka wòrdu establesé riba palabra di Dios, Sí. ku nan a pone tòg ku nan a bisa no, bo por nos ke sali for bou di yugo. Anto e nan a skibi e deklarashon di independensia, nan a bisa pa e òrdu normal nos tin ku bisa dikon nos ta bai separá, anto e di a bini all men are created equal. Ku esei nan tabata ke men, esei ta tin implikashon pa esklabitut tambe ku ta tin, ta nifiká ku e hendenan di Afrika bou di nos, nan ta equal ku nos, nan ta sa esei, pero nan tabata ke men. tambe ku e rei no ta na niun hende no por nanse un un hende mas haltu ku nos. Dus no no tin pasobra e ora e rei na muri su yu outomaticamente ta nanse mas haltu ku tur sobra pueblo. Anto p'esei nan bisa no, all men are created equal, niun hende ta nanse rei, nanse prens, nanse gobernante, nanse riba un otro grupo di hende. All men are created, created no, no evolucion, big bang theory, created. Dios ta worde menciona cuater bia den e declaracion di independencia. Anto, endowed by their creator with certain unalienable rights, among them life, liberty and the pursuit of happiness. Ke men nos como pais nobo, nos ta bay base nos teologia riba Tur kos ku ta hiba na bida, na libertat, anto e pursuit of happiness. Originalmente tabata e propiedat, ku hende por tin propiedat personal. So antes nan ta kita propiedat for bo ora ku nan ke hasi deshasí òf bo no tin propiedat mes, ta gewoon tin groot grondbezitters anto bo ta mag di biba riba su tereno anto bo mes no tin nada. Bo por bisa ku e ora ei Merka a wòrdu fundá Riba palabra di Dios, riba e Bijbel. Principalmente, sí, Bijbel a wordo, no, Bijbel a wordo cita 34% di tur debate, constitutional debates, anto citamento, 34% di tur e citamento di e 250 founding fathers tabata directamente for di Bijbel. Awor, Kòrsou, riba kiko a wordo fundá? Esei ta for di Europa. Berdad, sí. Ku eigenlijk di e Cristianismo. Catolicismo. Anticuá. No esun den e di e Reformacion. Reformacion. Merca ta esun di Reformacion. Sí. Nan mester a hui, pero nos a keda pegá teologicamente. Den esun bieu. Den esun bieu. Sí. Nan ta di nan moneda caba, God bless America. No, esei a bini despues. Ora cu nan a cuminsa, nan a traha nan moneda, sí. Sí. Pero. Pero semper e libertad Ku un ku kada persona tin individual. Personal liberty, persoonlijk. Ta pone, ta pone ku e por, laga nos bisa, desvia, rechasá e Palabra di Dios, rechasá e Beibel, ku tur e konsekuensianan, no? Anto ta esei tambe ta pone ku bo ta haña meneer organisacionnan meneer feminismo, etcetera. Sí, ta esei mi einan mi keda yega. Sí, pasobra e pregunta, no, ku Ruman Barcia hasi awor e, di unda el a nase ku tur eseinan. Wèl, ta pasobra tin e prosperidat, pero e prosperidat ei ku Merka trese na mundu, einan mi a desviá un tiki, no a bini zomaar, el a bini pasobra, laga mi bisa asina aki, e Ora ku e Founding Fathersnan a debatí, nan a sita Palabra di Dios. 34% di tur nan sitamentunan tabata for di Beibel. E siguiente source ku nan a sita tabata 9%. Pa mira un diferensia. Kuantu bia mas Beibel a wòrdu sitá kompará ku e siguiente source ku ta 9% ku ta John Locke. John Locke ta un filósofo ingles. Anto e mes ta cristian citando Bijbel. E di tres ta 6% ta Blackwood. Si, Blackwood. Blo ta ba. Anto otro cristian cu ta cita Bijbel den nan filosofia nan politico, no? Dus John Locke tabata trece filosofia politico, cu men con bo tin cu establece un pais. A base di kico? Ya. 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 Anto, ok, ke men esey a trece asina un prosperidad. Merca den ochenta aña el a surpasa Inglatera. Den ochenta aña ekonomia ta kòrda Inglatera su reino ainda nan tin awor aki ainda bou di Inglatera tin 56 pais den e Commonwealth Canada etcetera ya Merka a surpasá Inglatera den ochenta aña dentro di diesdos aña nan a abolí e transatlantic mid atlantic slave trade. Di manera Merka a wòrdu establesé na diesshete ochenta i nuebe, na diesocho sero un, ku ta diesdos aña despues, nan a stòp e importashon di esklavo. Esklavo. Mesora. Mesora. Unda nan ta trae nan esklavonan? Dirèkt for di Afrika? Sí, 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 sí. Dje nan nan tur a bini, nan a bai Europa, nan eigenlijk, nan a bai Brazil, nan a bai Karibe, nan a bai Merka. Hòrta esklavo, hòrta hende di Afrika. Afrikano ta hòrta afrikano, anto bende nan. Dus nan ta bai ku e afrikano di otro tribu, bin ku nan, anto, dus inland, no? Trese nan na e kosta, si. Si, pasobra. Pero ya, si no ta tin pago, nan lo no bai hòrta. Henter un negoshi, no? Korekto, si. Ya. E portuguesnan a kuminsá, kuminsá despues a bai Spaña, Hulanda, Fransia. ku Inglatera. Sinku pais òf seis pais tabata envolví den Mas grandi, e no? den e Esklavitud. transatlantic slave trade. I banda nan Brazil, Karibe ku Merka. Ok. Pero nan no a a laga nan traha na Europa mes. No. Na e esklavonan no bin nan. Nan a bai Nan ke e kolonianan a haña esklavonan. Nan ke tene nan kosta limpi. Bon, pero tambe pa motibu di e trabou ku ta tin tabata tobacco, sugar cane. Ah, ya. Anto ku Oh, ya. dus dat di mes Un den ke den Europa. Juist. Trabou duru den. Salu. Den, ja. Den Caribe. Korekto. Ke men e prosperidat ku Merka trese pa nos bin bek riba a pone ku hende ta time on their hands. Wak ora ku bo tin ku traha dieseis ora pa dia pa bo kome, pa bo planta, anto veehouders, krio di bestia, òf bo tin guera ku un otro un tribu aya banda, bo no tin tempu di sinta pensa ku e kens di género. No. Abo ta mucha hòmber, bo abo ta bai guera, hasi lihe, pasobra nos tin ku protehá. Nos no tin mester bai filosofia, diskutí nada. Pero ora ku bo tin time on your hands, bo ta bai kuminsá pensa kosnan di lokura, bo ta bai kuminsá inventá, bo ta subi, bo ta bai sigui un sikólogo òf un filósofo ku ta pensa kos masha leu, marksismo. Sí, pasobra den bida, den bida real ta hopi bon Pa un dje fuentenan ku bo por haña informashon balioso ta bai bèk den den pasado. Bai laga nos bisa hasi uso di historia. Kon e kos ei a sosodé den pasado? Bo ta haña hopi informashon. Bo kuminsá wak fe na Enoch ku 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 ku. Sí, e ta importante Bon, historia berdad. di mundo mes. Historia Sí, di mundo i no. sin laga E nos Bijbel bisa. bo ta wak e gueranan ku a tuma lugá ta e no amo ta bai, Sí, e wak, no ta bai. berdad ta importante, bai wak berdad e origen i no bai tuma un kos zomaar over, bai siguiele No, sin wak. ora bo tuma e kosnan over tambe, Sí. anto bo bai wak e kos ku bo tuma over, bo bai bèk den den pasado, den historia, bai wak kon e kos ta tambe ta rechasá, por ehèmpel di homoseksual, ya, homoseksualismo. Bo bai bèk den den pasado, den historia, bo ta mira Sodoma en Gomorra. Sí. Ya, esei ta siña bo tambe e kos ku bo ke introdusí ta robes. Ya. Juist, esei mi ke Ya, men. kon nan a trata kuné den pasado. Sí, dus esei mi ke Anto bo men. ta No bai siña. tuma zomaar un kos over, pasobra bo ta modern, anto bo ta buska e Eigenlijk no tin origen. nada nobo bai solo, no. No tin nada Pasobra nobo. ora Sí, hende berdad. bin, bo sa kiko, ban purba kenta e koffie den vriezer. Ja. Bo sa ora hende bin ku idea asina, no. Bo sa, ablief? Ta inventa e wiel di nobo. Sí, bo bon kenta koffie den vriezer. Nos a pasa e koi kaba, nos a teste uit, Den e kaso te nos a ei. yega ku e no ta bai, ta riba un stof mester si. Ja. Ya, awor bo ke bai bolbe ban e proseso Pero di esun nobo. ku no sa nan historia, Nan ta bisa, Ah, sí, berdad, sí, por ta berdad. Anto, ya, Sí. si mayoria hende den Congreso of den Parlamento bisa, sí, ta un cos pa purba, ai, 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 ta bo ta bolbe bai bek shen aña, dos shen aña, bo debe bolbe pasa en tur e cifranan despues cincuenta aña, Perdemento di bo ta tempo. mira, Sí, ah, homber, sí, koki, sí, ta, sí. ta kon bin nos ta den guera awor aki? Sí. Kon bin mitad di nos pueblo a muri? Ah, tabata p'esei, ya. Tur e koe bo por a evita si bo tabata sabi bo historia. Correcto. Bo sa, bo mester, e e Historia historia ta importantísimo. Wak, Sí. wak con Satanas, eigenlijk e contexto cortico, ken a bin cu tur e mentiranan aki ta Juist. Satanas. Berdad. Correcto. Einan nos Berdad. keda yega. Pero e Sí. tambe ta depende riba oportunidadnan. Ora e Sí. mira cu abo tin oportunidad, e pais ki ta anto rinan ta bay, e ta bay bisa, tal cos, tal cos. Probecha mesora. P'esei e palabra ta bisa tambe, mi pueblo ta bay perdí. Con falta di conocimento, Falta di ignorancia. conocimento. Sí. So, Sí. hendenan ke studia. Bo mester studia palabra, Sí. studia Bijbel. So, ta Sí. bin Un hende ta sali bisa bo, bo bies lesa studia Bijbel, bo ta bira loko. Sí. Laga ta Bijbel ta e buki ku ta hasi bo mas sabí ku tur hende. Exactly. Sí, sí. Awor tin un asuntu tambe ku bia tipo di hendenan ku ta bin ku kambio i moveshonnan òf movimentunan aki, nan ta tuma bisa manera bo ta trapa derecho i amor pa bo próhimo. Esei hopi bia ta bini Ah, padilanti. Bo ta papiando di kua topiko awor aki di derecho di bo próhimo? Ke men di sea, awor e pastor ta papia di feminista òf e por ta di di homoseksualismo, tur esei nan Un ta. pensamentu absurdo. Sí. Ja. Awor, sí. Ja, meneer ta bisa, ban keinta awa den vriezer. Sí, sí, Ja, sí. bo, bo bisa, bo re, bo bisa Pero si bo no hasié, bo ta trapa derecho. Derecho di ser. Correcto, Ja. yes, Porque awor yes. ki nos hopi hende, antes nan ta pa, nan tabata pensa kiko ta drechi. Awor ki nan ta pensa kiko ta derechi. Sí. Kon e kos ta? Ke men hende ta pensa den terminologia di kiko ta mi derechi. Kiko ta drechi. Nan no ta pensa mas kiko ta drechi. Berdad. Sí. Awel sí. Nan ta pensa mas kiko ta drechi, kiko ta korekto, kiko ta bon i malu. No, esei ta un bon punto, berdad. Nan ta pensa mas. Kiko ta drechi. Kiko Yes, ta e derechi, e ta drechi. Sí, ke men, mi tin derechi di divorsiá, mi ta divorsiá, pasobra ta mi derechi. Pero nan ta pensa si ta drechi. Si ta nechi, si si ta si ta kuadra ku palabra di Dios, ke ta bon. Tende, por ehempel, e lema love is love. Ya, pues nan ta usa pa konvensé bo ku no bo no por kritiká e, entre komillas, e love di homoseksualnan. Pero love is not good. Love no ta igual na good. Outomatikamente. Bo tin ku wak si algu ta bon. Bo tin wak si algu ta bèrdat, bo tin wak si algu ta den realidat. Pero what kind of love tambe? What kind of love? Esei na abo si korekto. Stima mi kachó tambe. Mi stima mi kachó masha hopi mi, pero mi por kasa ku mi kachó. Si es. Anto esei tambe ta love. Pero un broashon. Kestion, kerido rumannan, ya, e asuntu ki bo mes oyente bo por ripará ku e asuntu di e derecho ku bo tin, di e libertat ku bo tin pa hasi eskoho ta pone ku hopi hende ta hasi mal uso di e derecho ku nan tin ku tur e konsekuensianan, ya. Anto p'esei ta hopi importante pa pa nos tin un relacion personal ku Señor Jesucristo. Ya, ku ta e Kreador. Abo ku ta kere den Kristu Hesus, ya, abo oyente, kerido oyente, ku ta kere den Kristu Hesus, e kos di mas importante ta, ya, pa bo buska informashon tokante di Kristu Hesus den Beibel, ya, i mantené un relashon personal kuné, anto sin tene kuenta ku yun hende su opinion. Sin tene kuenta ku yu hende su opinion. So na un dado momento e mundo aki òf laga nos bisa Kòrsou a para bira un mane un forma ku ta un asuntu di kada hende individual tin ku sòru pa su mes. Den sentido ku abo tin ku buska informashon pasobra ochenta por shento nan di di Kòrsou ta kere den Kristu Hesus. Ya. Ta kere. Wel, ora bo ta kere den Cristo Jesus, esei ta nifiká ku bo ta skohe pa sigui e pasonan di Cristo Jesus, pa kana den Su pasonan, Su voetspornan, ya, di imitá Cristo Jesus, ya. Si Hesus no a bai links, mi tampoko ta bai links. Si Hesus a bai rèks, mi tambe ta bai rèks. Si Hesus no a kome koi, mi tampoko no ta kome. Si Hesus no a bebe koi, mi tampoko no ta bebe. Si Hesus no a papi'é, mi tampoko no ta papi'é. Si Hesus no a bisti'é, mi tampoko no ta bisti'é. Ya? No hasi nada ku Hesus no a hasi i hasi tur kos ku Hesus a hasi. Esei ke men di Bo ta kere den Cristo Hesus. Pasobra kere no solamente kere ku Hesus a eksistí i ta eksistí, pero kere ta un palabra di akshon, kere ke men di hasi tambe. Sí, walk the talk. Walk the talk, hasi kosnan ku Hesus a hasi. Ya? Anto esaki ta úniko manera ku bo por salba bo mes i salba bo famia. Salba bo yunan. Úniko manera. Ta bèrdat, pastor? Palabra di Dios, konosé bo historia. Sí. Awor hablando no di famia, bo tin e famia, e tata, e esposa, e tata, e mama, dado momento nan ta disidí nan ke divorsiá, ta nan ta skohe e, ya, e desishon ei, ta bèrdat? Awor Of un di nan. Kon leu, si tambe, pero e ta yega dado momento, ya, laga nos bisa así. Pero kon leu e ora e ta yega ke asuntu dje yunan ta envolví, ke konsekuensia ta pa e muchanan, ya. Ya. Bo sa na Merka Si nan bo papia a un poko den tokante dje esei pa nos. Nan a studia kiko ta mihó pa un mucha, si pa biba den un kas di un mayor, òf laga nos bisa mayornan divorsiá, Òf den un kas kaminda e mayornan tin hopi desakuerdo. Kua ta mihó? Kua ta mas mihó pa e muchanan? Sí, ma yega tene algu asina, pasobra un par di e pleitamentu ku kiko. Sí, e ta mas mihó pa nan biba, lanta den e kas ku e mayornan t'ei. Mas mihó. Sí. Claro. Ja. Divorcio ta pió. Funest. Funest pa e muchanan, pió. Nan ta mihó nan mira ku tin un desakuerdo. Mihó nan mira ku tin un pleitamentu, nan ta sigui e pleitamentu. Nos ta bai tokante violensia, no? Violensia ta otro kos. Pero ku tin arguing, arguing, mal komprondementu, rabia, esei esei nan ta bai deal kuné, nan mes ta bai por wak tambe kon nan lo trata, si nan lo sigui e ehempel ei ora nan bira grandi. Pero tin hopi momento tòg ku e mama ku e tata ta personalmente ku nan yunan. Tin hopi momento tòg ku e mama ku e tata ta huntu, ta hasi kos huntu, hiba mucha skol bien, ke nan ta ei presente pasobra si e tata bai ta bin un otro hòmber. Hopi bia, si. Anto e ora ta bai tin mishimentu, anto esaki ta sosodé hopi. Claro. Ya, lamentablemente. Ke men nan ta nan ta bisa, nan ta bisa ora muhé divorsiá, anto ke yunan keda keda serka dje, No tuma niun hende den kas. No, vooral yu yu muhé. I mucho homennan tambe, by the way. Sí, no? Keda bo so te ora, pero ya ken por keda su so dies aña largu sin relashon seksual? Pasobra Pablo tambe ta bisa, pa falta di boso self control, dominio propio, boso ta kai di piká ora boso a resa. Prome Korintios shete. Ke men, ke men, pero. Tin muhé ta bisa, ok, mi ta, mi ta, mi ta bai tin un amigu, pero e no ta bin mi kas. Ami ta to, pero e ta bira, bira, bira hopi difísil. Pero, òf e ta bin mi kas, pero e no ta keda aki muchu nan. Pero ke ta pasa, e, e hòmber ta ei, enton e muhé tin ku bai hasi kòmber, tin ku bai hasi tòg kumpra algu, whatever. Anto, einan e mucha hòmber òf e meneer, e shon nobo ta haña su chèns. Òf e ta bisa, no, no wòri, mi ta wak bo dos yunan, no ta nada. Anto ta kustumbrá den kas, bon, ta mas fásil tòg si, pero bo bai riba wèpsait, bo ta mira. Ku tin masha hopi problema ku ku Ora hende hòmber ta si bini ku kas. e ta bini ku e muchanan so kòrda no ta su yu anto e yu muhé ta kuminsá baña forma anto e ta den su underwear anto ta sali for e baño anto ta bay kiko dus anto ta bira. Pero bo por eduká e muchanan tambe riba e parti ei? Ke men pa ora nan ta na so ku e shon nobo? Bijvoorbeeld, si. Bo bo ta, ya, bo tin ku, pero e shon tambe ta bay bisa e kos ki bo no por bisa niun Pasobra hende. bo sali den bo underwear. No, no, pero mi ke men, ya, por lo bo ta wak e mucha ta kere por ta den un skina di su wowo el a mira algu, bo sa ke men, Algu, of, si. kòrda, bo ta biba den un den un kas huntu, kosnan, Hopi laf. ya, of den spil, den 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 bentana, den glas, of. Si. Sí, E sí. homber ta un caminda cu e mucha no verwacht. Dus, pero sowieso, e cos ei ta, e ta habri porta pa otro homber drenta den e cas. Awor Sí. hasta si bo dicidi di casa, ya, corda cu e recasamentonan, e di dos matrimonionan, Sí. nan ta caba den divorcio mas tanto cu e prome Sí, no, matrimonionan. pastor? Ke men Wow. purba pa scapa bo prome matrimonio. Bai Sí. counseling, Bo sa, kisas un parti di e problema ta bo mes, ta bo karakter. Sí. Ta bo gusta pusta boka, bo Sí. gusta hasi ta ku tur kos un Sí. problema, bo ta insistí, bo ta kabesura, kambia tur e Sí, kosnan ei. sí, pasobra biaha ta bisa tambe den un problema ku pareha, tur dos tin nan fout. Hopi bia si, no ta Sí. tur tur bia, Sí, pero pero hopi bia bo por e bo por hasi algu. Bo Laat por nos bisa bo no hasi tin e falta algu. grandi, pero bo por hasi algu kaminda bo tambe por kambia. Sí, ke men tin speransa. Sí, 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 sí. Pastor, nos ta bai terminá, ya nos a yega e momento. Nos ta tin un pregunta si ya ku pastor ta hopi al tanto di e desaroyo di e sentensia, e vònis ku a sali na Hulanda pa kuantu di kasamentu i. Sí, na na Kòrsou. E vònis na Hulanda no sali ainda. Sí, E ta den kasashon. No, ma tene a sali. No, a sali un konseho. Sí. Pa e Hoge Raad, ke men señor Snijders Sí. a ta e konsehero pa e Hoge Raad, na su konseho ta pa Hoge Raad laga e sentensia di Hof na Kòrsou òf na Antillas keda. Ke men ku nos tin ku akseptá matrimonio, matrimonio homo. Ku ni sikiera union sivil homo, aunke ku no tin diferensia entre nan dos, manera ku a splika den pasado. Pero e pregunta ku Snijders a hasi den e den e kaso di Hoge Raad na Hulanda, un pregunta el a hasi, Tin akseptashon di homoseksualnan den Karibe òf den sí Karibische landen, Aruba ku Kòrsou, esei ta lokual e kaso ta enserá? Anto nan di sí. Anto esei ta úniko ku mester a sa. Pasobra esei ta e punto kardinal a base di kua Tin e. aseptashon serka ken? Den e pueblo en general. Sí. Awor, den Anto esei ta CBS, sí? papia, papiando di e estudionan di CBS, Centraal Bureau Sí. Statistiek, nan a yega hasi pregunta si bo, si bo tin problema ku homoseksualnan ta biba banda di bo. Anto esei ta otro. Bo no a hasi e pregunta si bo tin problema ku homoseksual nan ta siña bo yunan les na skol. Mi ta gana sa kuantu e persentahe ta e ori, pero si bo duna si bo duna matrimonio homo, bo a duna arma legal. Bo tin derechi, e homoseksualnan ta nan relashon seksual a wòrdu rekonosé ofishalmente pa lei. Awor kon bo ta bai bisa no, bo relashon seksual no ta rekonosé sí i bo ta haña tal i tal i tal derecho? Pero bon por bin ke siñansa den skol si no. Pasobra er bo ta diskriminá atrobe. Kon bo ta tenele afó? Ke men si bo bisa, si un hende bisa, ai laga nan kasa yu, bo no ta pensa bon. No. Pasobra bo ta duna un atrakadó di bo yunan i di bo deporte tambe, transgender, i di bo mes na trabou tambe, si bo no bai all the way awo. So si bo bisa A, bo tin ku bisa B. Si bo duna matrimonio homo, ba duna akseso di e filosofia di genero di homoseksualnan na bo yunan na skol, ofisialmente direktor di skol no por hasi nada. Pa habri Lesnan ta porta. kambia. Sí. Nta Lesnan ta bin tambe nta ku. ku bo no ta ku bo ta kontra un otro den su felisidat. Ta ta gewoon mi no por duna bo e rekonosementu ei pasobra ta nifiká ku bo ta bai take over tur. Nos ta mira esei tambe ta pasa Pero na mi, bo sa, mi ta mira, Europa. mi ta mira awor aki mi ta mira skur pa Kòrsou, sa. Mi ta mira hopi skur, ma pèrdè speransa. Mirando e influencianan cu tin den nos comunidad tambe, vooral laga nos bisa e baile, ta tin un baile y nan con hombernan macho di Corsou men ta balia baile cu antes bo ta bisa ora un cos di di homosexual un hende homber no ta bay imite. Pero awe a bira manera un kos normal. Pero nos ta salu di tera. Nos tin ku keda usa e poder di salu di tera. Mi ta hopi, hopi lamentabel, si. Nos tin ku stop e avanse ei. Kisas ora kos bai hopi robes den otro paisnan, e kos lo bai bek un tiki. Bo sa tin bia. Pero bo sa na Peru, mi no a mira e kos ei. Ja. No mira. Paso e kos di transgender, tin sierto kasonan di korte na Inglatera por ehemplo ku nan a kuminsá sera e klinikanan di e dòkternan ku ke hasi operashonnan masha lihe mes riba muchanan no, riba teenagernan nan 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 a trèk terug, nan a fluit terug henter e pushamentu di género ei. Tin otro kasonan di korte tambe ku ta pone ku ey e koke awor si nos ta wanta e un tiki. Awor si nos por wanta esun di e avanse di género na Kòrsou, tanten wardando Hende den paisnan mas grandi bin bay, anto yori nos por a scapa, nos por scapa Kòrsou. En bes di bay den e vaye, den e vaye hunto ku nan, anto pa sali bek despues. Ami a yega den un kaminda unda mi bisa ta Dios so por yuda nos. Dios so. Sí, nos tin ku resa i nos tin ku hasi lokual nos tin ku hasi, atvertí hende, dus Eigenlijk no tin akseptashon. Kiko e wes a sita? Wega shushi ta wòrdu un Wega shushi, pasobra wes a tambe a hasi e pregunta ei na na Kòrsou, anto nan a bisa si, pero wak tin tin bes i nan nan ta usa bes, bes ta ta muchu kòrtiku, nan a bisa Boneiru, Eustasia, Saba, nan a menshoná nan optelsom no, Franse Overzeese Departementen, ku ta Guadeloupe, Martinique, Pero e paisnan ei, nan ta tin nada di bisa nunca, ta ora e ley a cambia na Europa, automaticamente ta tene den Francia, Boneiru a bay pa Hulanda, automaticamente nan a bo nan a menciona Puerto Rico, US Virgin Islands, tampoco ta tin nada di bisa. Tambe paki bo ta menciona nan, pakiko un wes cu no ta un hende kens ta menciona eseinan, ta drogredenen. Bo sa bon bon cu e paisnan ei no a tin nada di bisa. Esei no ta prueba ku e paisnan ta ta akseptá e kos. Na Cuba so ta tin referendum. Ta p'esei mes mi usa awor ei, mi a menshoná ku e kos a bira un asuntu individual, pa kada persona mester tuma nan desishon unda nan ta pará, ya. Ku úniko referensia nan tin den bida akinan ta Cristo Hesus, ya. Sigui e pasonan di Cristo Pero ki ta Hesus. pensa ku bo yura na skol? Pasobra abo no tei, e nan ta na skol seis ora. Cristo tin ku yuda mi. Sí. Cristo tin ku yuda mi. E so por yuda mi fi man di e diabelnan. Pasobra via United Nations tambe tin un kos ku yama sexual, sexuality, comprehensive sexuality education, CSE. Sí, no. Ku tambe ta wòrdu pusha den nos, ke wòrdu pusha den nos skolnan. Awor aki, si bo yunan ta bai skol mes, nan ta bai pasa e lei ku bo no tin mag di bisa bo yu ke no tin mag di gusta hòmber men koko ne. Ta Jesucristo so por salba bo. Sí. Anto mi ta puntra mi mes si huesnan bèrdat ta keda onpartijdig. E huesnan niun no ta No, den parti di seksualismo, di ideologia di género, nan ta kompletamente gañá ku e mentira ku hende ta nase asina, bo no por hasi nada. Wak, si nos bai hustifiká nos aktonan seksual ku e pensamentu asina ki mi a nase. Anto rei le mai tur dominio propio. Mi ta mananse ladron. Esei ke bai sigui hasta. Ladron manase manase. Wak bo sa e uniko kaminda mundu sin Dios ta hala e liña pa determina si algu ta bon of malu ta si bo hasi otro hende daño. Ke men si hortamento no bisa no ta malu pasobra bo ta hasi otro hende daño. Pero tur daño ku bo ta hasi na bo mes wak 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 bon e leinan eutenasia daño na bo mes legalisashon di marihuana daño na bo mes. Homoseksualidat, daña na bo mes òf dos dos hende ku ta di akuerdo ku otro adulto. Asina ei, aborto, daña na bo mes, ounke no ta bo mes, ta e yu, pero nan ta bisa my body, e muhe ta, lemanan ku ta ku ta gaña hende no. Ke men tur lokual ta daño na bo mes, nan tin kunes. Ke men hasié numa, ta bo kuenta. Ta solamente dus do whatever you want as long as bo no ta hasi otro hende daño ku no ke esei. Sí, en on the long run bo ta hasi otro hende daño sí. E ta un engaño. Tòg, pasobra bo ta influensiá henter komunidat. Sí, e tin su konsekuensianan. Sí. Bon, rumannan, e kos ta interesante. P'esei nos a invitá Pastor Said Flores bini bo por mira elokuentemente atrobe hopi bon informá riba tur área ku nos a Papia kuné i mas áreanan, bo por e ripará ku tambe área di historia, ya di fechanan, etcetera. Pastor Said Flores e pastor sumamente bon informá, bon eduká. P'esei mes nos a invit'el awe meinta tambe. El a duna nos informashonnan balioso. Nos a papia Tambe tokante di e influensianan, nos ta tapa tambe di for di unda e informashonnan, e fuente di informashonnan negativo ta bini, e a bisa klaramente ta bini for di Satanas, meskos ku nos ta kere ku Dios t'ei, ya, Satanas tambe t'ei, e ta real, ya, e ta un ser real, ya, no ta un fabula, e enemigo e ta un spiritu. Ya, e por tuma forma di hende tur, meskos era tuma na seka Adam ku Eva, era tuma forma di un kolebra, asina e por tuma forma, kualke forma ke ke, forma di hende, forma di bestia, forma di opheto, e por bira mene un supmarino, e por bira avion, e por tuma tur sorto di forma ke ke, e ta un enemigu poderoso, e uniko ku tin mas poder ku ne ta Hesukristu. Ya, p'esei hala banda di Hesukristu ku ta e banda bon ku na finalmente ta duna bo Den e bida aki, el a bisa, esun ku bandoná mama, tata, yu, propiedat pa sigui mi ta haña shen bia mas tantu, ya, shen bia mas tantu na plaka, shen bia mas tantu na rikesa, shen bia mas tantu na tereno, ya, ku kier si ku Kristu Hesus ta viktoria bo tin, abundansia bo tin, anto na final bida eterna tambe ta duna bo, ya. Kier desir. Nos sugerencia, recomendacion ta pa bo sigui Cristo Jesus den e mundu di perdicion aki cu nos ta, un bida di pica, un mundu di pica y di morto, y morto eterno. E unico solucion ta, ya, manera nos a bisa, den cada hende su bida individual, e cos aki ta serio awor aki, pasobra bo a mira huesnan mes Ta tuma desishonnan ku hende kasa hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, etsetera. Bo yunan ta bira víktima mañan ku Dios ke, ya. Anto úniko manera ku bo por salba for di e situashon aki ta individualmente bo tuma pa sigui e pasonan di Kristu Hesus. E ta e lus den e mundu di skuridat aki nan. Pastor Said, nos kere duna bo masha danki. Nos kere duna bo e oportunidat pa un último palabra. Pa awe. Conseho. Conseho, Ba bisa, ba bisa un bon ultimo palabra ei. Lesa, bon, pa bin bek riba un kos ku nos a sita ta konosé bo Beibel, konosé bo historia. Nos no a bini di un Big Bang, anto evolushon di un bestia ku mitar makaku. Nos a wòrdu kreá den imágen di Dios. Esei ta dos punto diferente di bista, dos historia. Ya, what story do you believe? Ki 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 kiko ta e bo ta kere? Ki ki verhaal bo ta kere tokante bo mes? Kon lesa Bijbel, e buki prinsipal, bo lesa hopi otro buki bunita. Nan por bisa bo ku bo a bini makaku di awor, dikon makaku ta bira hende mas? Bo no ta mira nada niun kaminda, no makaku so pero entre kachó ku kabai, bo no ta mira niun bestia ta bira un otro tipo di bestia, para ta bira piská, piská ta bira vruminga. Bo a wòrdu kreá dor di Jesucristo. Sí, i tur kos mester wòrdu Tur kos mester eksistí instantáneamente pasobra tur kos ta dependé riba otro. Amen. Sí. Amen. I ami ke agregá esaki, sea alerta i vigilá. Amen. Sea alerta i vigilá. Wowo abrí, spiertu, no bebe ròm, pasobra e ta kita bo mente. E ta kita bo mente ke ke si bo ta kuminsá kana zeila, dal abou, hasi koko bo mester hasi. No usa mente, no usa alkohòl, no usa droga. So awor ki bo mester ta alerta i vigilá. Mente kla. Ya ku mente kla mes Dios sa. Kòrda ora bo ta fuma, bo ta altu, ya, kos ta pasa bo. Tene kidou. Masha masha danki pa e sintonia. Si, nos kier gradisí Pastor Sai Flores inmensamente. Danki, danki pa e invitashon. Si, anto naturalmente Gerda tambe elokuentemente manera semper ta dando un gran aporte. Un placer. Ya, na nos komunidat. I awe danki bo tambe kerido oyente pa bo sintonia di tur djabièrnè meinta den bo programa tan gustá. Nos ke sa homenahe na nos baluartenan, personanan ku ta destaká i ta duna un aporte na adelanto di nos komunidat. Awe meinta nos a tin atrobe elokuentemente e kerido pastor, señor Said Flores, kende den bida real ta presidente di e Asosiashon di Pastornan Kristian di Kòrsou. Ya, un persona sumamente kerí. Ya, director tambe di e famoso radio emisora Radio Simia FM y e tin su iglesia tambe aya na Saliña, Hosanna Christian Fellowship. Si, Dios bendicionele, Dios bendiciona bo tambe oyente y mesora nos ta pasa pa e programa di mas gusta den e mundo di medicina natural, Medico Misionero Bionaturista. Y awe meinta, kerido rumannan, bo programa Medico Misionero Bionaturista. Nos ta sumamente contento cu e desaroyonan di Medico Misionero Bionaturista. Nos kier gradici bo awe meinta. pa bo sintonia y tambe pa e apoyo cu bo a duna nos durante di tur e añanan, diescinco aña largo di Medico Misionero. Ya, danki pa bo apoyo, danki pa bo sosten, danki pa bo confiansa deposita den nos. Pero na prome lugar nos kier gradici Dios Kende ta nos Doño di trabou, Señor Jesucristo. Nos ta traha p'e, nos ta sigui su pasonan. Bo ta kòrda Hesus ora e tabata kana riba e tera kinanan? Tur hende ku a bini serka dje, el a sana tur. E lamnan a bini, nan a bai ta kana kontentu. El a kambia nan tristesa den alegria. Nan tabata bula manera lamchi karné, ya. E siegunan a bini na bai ta mira kontentu tambe. El a kambia nan nan desesperashon den speransa. I tambe Hesus a e surdunan ku bin ta bai ta tende, e man e lamnan ku bin ta bai ta kana, ya. I e leprosonan a wòrdu purifiká, i asta e mortonan, ya, ku nan a trese serka Hesus, el a lanta nan for e morto, el a resusitá nan. Nos ta kòrda e historia di di Lázaro, ya, kon Hesus a lanta Lázaro ku tabata ta kuater dia morto. Su rumannan tabata yora ku lágrima, a Maria ku Ana, ya, ku Marta, dispensa tabata yora, e bisiñanan ta yora, primu ku primanan ta yora, ya, lamentá morto di Lázaro. Pero ora Hesus a yega, ku era lanta Lázaro fi morto, era kambia nan lágrima den baile, nan tristesa den alegria, nan desesperashon den speransa, i na e morto den bida. I esaki ta lokual nos di Bionaturista ta para p'e. Nos tambe ta trese bida, nos tambe ta kambia spera, kambia desesperacion den speransa, seka lagrimanan, kambia lagrimanan den baile. Anto Bionaturista den aña 2023 ku nos a kaba di laga einanan a wòrdu rekonosé komo e instituto, e klínika. ku mas tantu hende a sana den aña 2023. E instituto ku mas a kontribuí na salú di nos pueblo, mas a kontribuí na adelanto di salubridat públiko den aña 2023 ta Bionaturista. Pasobra Bionaturista tur hende ku bini ta haña nan sanashon i milagernan ku ta sosodé na Bionaturista pone ku e pueblo a haña un konfiansa enorme den Bionaturista. Manera nos tur sa, e pueblo a perde konfiansa despues di tantu ya maltrato ku nan a risibí na man di profeshonalnan, pero e drùpel ku a pone ku e e e hèmber a yena basha over ku e pueblo di ta basta awor, ya ta ora ku e gobernantenan ya e e outoridatnan a traha un Hospital construi un hospital cu mester a sali makina bo 200 miyon florin a sali 700 miyon florin. Kerido rumannan pone cu awe nos no por haña remedi ya ta remedi generico bo ta haña imitacion di remedi pasobra SVB di no tin sèn pa paga e remedinan pa Corsou y asina e Corsou su Su malesanan, sí, e grado di malesanan a oumentá, e kantidat di malesanan a bin ta oumentá mas i mas, i Kòrsou a bira bini number unu pa kabes pa lokual ta malesanan di suku, ya, i malesanan di hendenan ku ta sufri di nir, ku ta dialisá, di kanser tambe a oumentá drástikamente, atake kurason, atake selebral ta na órden di dia, ta mene. Hendenan ta kai muri, ya. Na gran eskala mucha yòngnan ta muri, hendenan hóbennan ta muri. Anto e ora si ku e hospital akinan e pueblo mira, ya, a mira klaramente ku ta wega ta wòrdu hungá ku nan salú, ku no tin rèspèt pa nan bida, ya, i ku nan ta pagando sèn por nada, bo por bisa, ya, 500 miyon pa aña pa pa nan salú, pero en bes di nan bira bon, nan ta bira mas malu i mas hende ta bira malu, anto nan di ta basta awor. Ya, anto na Dios a manda bionaturista pa trese un kambio den e situashon aki pasobra nos ta ku Dios, pasobra nos ta e úniko ku ta papia di Hesus. Ora nos ta papia di suplimentonan, remedinan, medisinanan natural, nos ta e úniko ku ta bisa ku nos ta ku Dios, ku nos ta ku Hesukristu. Anto p'esei Tur hende ku ta kere den Kristu Hesus tambe ta bini na bionaturismo, pasobra e otronan nan ta traha ku kosnan straño, ya, ku forsanan straño, ku bo ta bira bon un ratu, despues bo ta bai muri, kerido rumannan, despues bo ta keda mankaron, bo ta keda sufri. Anto bionaturista ta e úniko ku ta bisa públikamente, Nos ta kere den Dios, nos ta kere den Kristu Hesus. Anto p'esei tambe, kerido rumannan, e milagernan ta sosodé akinanan, pasobra manera nos tur sa, ya, e profeshonalnan ta bisa bo, bo tin un malesa di suku, ya, bo no por kura nunka mas. Anto einan bo ta kuminsá tembla den bo stul einanan dilanti dje, i ta bisa bo ku un kurason duru, Bo no ta kura nunka mas. Wak pa bo pone bo pa bo biba pa res di bo bida bo bebe e remedinan aki anto bebendo nan bo no ta kura nunka mas tampoko. Bo ku manera pa semper bo ta keda malu ku e malesa di suku. Anto, kerido rumannan, bionaturista a bin a trese un kambio den esaki. Mi tin ku bisa bo ku na Kòrsou tin 16,000 hende ku ta sufri di e malesa di suku diabétiko. Anto, bionaturista ta e úniko, osea, ku a trese un kambio den esaki, ku akinan sí, serka nos, nos tin suplimentonan ku ta sana bo kompleto di e malesa di suku. Bo ta kura kompleto. Di e malesa di suku. Nos tin testimonio tambe di e lokual ku nos ta bisa, anto esaki ta pone ku e hendenan haña konfiansa den nos, kerido rumannan, pasobra nos suplimentonan sí ta traha, nos suplimentonan sí ta sana bo, nan sí ta restourá bo, nan sí ta duna bo bo salú bèk. Ata e testimonio akinan di e dama ku a wòrdu saná di e malesa di suku. Nos tin e testimonio aki nan awe meinta. Si, laga nos pas'é inmediatamente pa bo, pa bo mes kon konfirmá pa bo mes, si, kon e suplementonan di Bionaturista a sana e dama aki di e malesa di suku. Pa promé bia den historia esaki a sosodé aki na Kòrsou. Di mi suplemento DNA bay ku a yuda mi. Dor ku mi ta tin suku mi tabata seka dòkter, mi tabata usa kosnan ku dòkter a duna mi pa e suku. Anto mi despues mi a disidí di bay over na suplemento DNA bay. Anto kual ku awe mi ta gradisí Dios ku mi a Wòrdu yuda, el a aliviá mi ku mi no tin suku mas. Mi ta gradisí e hendenan ku a bendé mi ei ku e suplimento akí a yuda mi asina bon ku awe mi no ta usa nada nada mas ku dòkter a duna mi pasobra mi DNAB a yuda mi hopi bon ku mi no tin suku mas. Esei mi kier a kompartí ku. Oyentesnan pa nan sa kon bon e DNAB suplement aki ta yuda hende. Amen kerido ruman ba skuchele DNAB ya di e biologo Blas Silva di bionaturista ya e ta sana bo kompleto di e malesa di suku e ta baha e nivel di suku Pa tur hende ku tin e malesa di suku pasa na bionaturista, si bo ta haña bo suplemento DNAB pa asina bo por wòrdu saná kompletu di e malesa di suku. Diabétikonan, tambe pa hendenan ku dòkter bisa bo suku ta haltu, e DNAB ta yerba, e ta un kombinashon di yerbanan, ya. Di blachinan di mango, blachinan di batata dushi, blachinan ya di yerbanan ku ta bon konosí aki na Kòrsou. E a bini for di Peru, kerido rumannan, ku ta sana bo di e malesa di suku, ta baha bo nivel di suku, e ta prevení tambe ku bo ta bira diabétiko i tambe abo ta un hende ku ta gusta bebe lumanada, kome bolo, kome kos dushi, etsetera, chokolate ku konai. Anto Esaki ora bo us'el ya e ta baha e nivel di suku, kerido rumannan, maske bo no tin suku, maske bo no ta pashènt. Anto mi tin stigu bisa tambe na tur hende ku ta pashènt di suku ku no sa kon pa deal ku e malesa i ku ta birando hopi malu, sinti nan kurpa hopi malu, ku ta bai hospital, bo suku ta haltu, kuatershen ku kos den, kerido ruman, Tende esaki e tip aki, Stop di come aros. Aros ta subi bo sucu haltu haltu. Den bo cuminda no pone ketsup. Ketsup ta subi bo sucu. Ya, esey e profesionalnan ta bisa bo, no? Stop di come bacoba. Bacoba tin seis cuchara di sucu den dje, na nivel compara. Pepsi Cola, Coca Cola. Ya, tin djeshete kuchara di suku. Ta si bo malu malu. Ya, e lumanada nan. Ya, djeshete kuchara di suku nan tene nan. E juice nan ku nan ta bisa ta sin suku, nan no ta pone suku den nan, pero e fruta mes, mene mespel, ya, druifi, etcetera, ya. Dadel, ya, tur e kos den, nan ta subi bo nivel di suku haltu haltu, kerido man, komo si fuera ta djeshete kuchara di suku bo a a kome. P'esei tene kidou ku e asuntu ku di bebe juice, etsetera, bebe limonada, ya, anto kome aros, anto tambe ketsup. Etcetera. Anto bo no tin mag di come mangel, bo no tin mag di come bolo, bo no tin mag di come chocolate, bo no tin mag di come ice cream. Legu mai e cos den. Nan ta mata bo ora bo tin, ora bo ta, bo ta kiami e cos ei. Bo ta pashent di sucu, kerido oyente. Anto akinan na Bionaturista nos ta interesa den bo salud, den bo bienestar, den bo felicidad, p'esei nos ta duna bo e tip nei cu nunca bo profesional no a bisa bo di dje, no. Nunka nan mi siña bo. No si ta siña bo. Kiko bo tin mag di kome i kiko bo no tin mag di kome pa bo keda felis i saludabel, pa bo no pèrdè bo bida, kerido rumannan. Pasa na Bionaturista, nos ta abrí for di awor aki, nos ta abrí tur dia fe djaluna te ku djabièrdè, mi ta por ripití, fe djaluna te ku djabièrdè, djasabra nos ta será henter dia, ya. Anto, kerido oyente, nos ta abrí for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia. I nos ta abi bek dos or pa seis or dje tardi. Awe si djabièrnè nos ta sera sinku or di atardi. Si pasa buska bo DNA bay. Nos tin mas testimonio tambe, kerido rumannan. Nos ta eksperto den asuntunan di doló di kurpa, doló di rudia, doló di wesu, doló di brasa, doló di ènkel, ya, doló di lomba. Bionaturista nos tin tur e ekiponan Pa sana bo rápidamente. Tene un testimonio kinan di e kartílago di tiburon. Kòrda riba nos suplemento tambe ku nos ta yama e mama ku e yu ku ta kita tur doló promé ku solo baha meinta, ya, promé ku solo baha tardi tur bo dolónan bai. Bo ta usa e meinta promé ku atardi, promé ku mèrdia mes tur bo dolónan bai. Skucha e testimonio aki. Bon dia oyentenan, mi ta bai duna un esperencia cu mi ta tin usando un di e productonan di Bio Naturista. Ta asina cu mi tin un rudia cu ta gasta, mi rudia ta dje gasta ey te cu el a cuminsa cay parti paden, ta hala bay parti paden. Anto scuchando e programanan. Di Angel Barsi di Bio Naturista, Mi a disidí na bini pa mi haña un solushon i mi a haña e remedi kartílogo de tiburon. Anto mi a usa esaki ya ménos ku den un siman di tempu ya mi a mira e diferensha. Ku mi rudia a bira règt règt. Anto mi ta tin un problema tambe ku e no ta dobla bai abou kompletu. Awor sí m'a sinti ku el a bira règt anto plus e ta dobla kompletu. Anto mi a mi ta rekomendá tur persona ku tin un problema no importá kiko e ta akudí na bionaturista. Pa bo haña bo solushon. Lo e yuda bo sigur sigur. Ami ta masha kontentu mes ku mi a tuma e inisiativa di bai asina ku mi por haña solushon pa mi rudia. Kerido oyente, ba tendele bibo e ta ta, kerido rumannan. Ya, bionaturista, ya nos ta experto den kita dolornan di rudia, dolor di pia, dolor di wesu, dolor di lomba, ya. Tur hende ta bin serka nos, hasta nos tin clientenan haitiano. Tene un testimonio mas aki di un haitiano, ya, ku ta biba na nos pais aki nan. Ya cu a wordo sana. Si mi tabata haña un accidente anto mi tin un hende a recomenda mi na bio turista anto mi a bini mi a cumpra un pastilla pa duro fe ora mi a cumple mi a cuminsa use mi no sa ta duro mas anto mi ta encurasha tur hende ke tin un duro manera mi tabata sinti na mi culpa anto mester bin na bio turista pa bin cumpra bo medicina pa haña bo salu. Amen. Esaki ta un paisano haitiano di nos, ya. Corda cu Dios a bisa trata e e stranheronan bon. Pasobra Dios mes ta sòru pa nan. Cuida e stranheronan bon. Corda cu nos tambe tin nos hendenan stranhero aya na Hulanda. Trata stranhero bon. Pa bo haña bendishon di Dios, pasobra nan tambe ta kriatura di Dios, yunan di Dios. Ta Dios a traha nan tambe. Wèl, trata nan bon, no hasi malu ku stranhero, komprendé? Pasobra ta propiedat di Dios nan ta. Pasobra meskos ku nan sali buska nan pan di kada dia, Dios ta preokupá pa nan. Kon palabra Dios a sòru pa nan haña nan di kome. Pasobra nan ta mira kon bendishoná nan ta. Un manera pasobra Dios ta sòru pa stranhero. Ora ku pa e biudanan tambe, e huerfanonan tambe, laga nos sòru pa nan. Dios bendishoná bo rikamente. Rumannan, Bionaturista ta keda na Rio Canario Wijk shete den e unit 36. Nos ta keda nèt patras di e pòmp di gasolin di Vandis. Pòmp di gasolin chikí di Vandis na Rio Canario. Bo ta haña Bionaturista. Den e edifisio kaminda ántes tabata tin un hotel La Paix. Kòrda ku nos tin tur sorto di suplemento pa tur malesa, ya, pa malesa di skel klier, nos tin pa hende ku tin problema ku nir, kòrda ku hendenan tambe ku tin problema ku wowo, ya, nos tin tur esakinan pa nan, wowo, katarata, karni den wowo, kòrda nos tin e mihó drùpel pa wowo di wòrtel ku aloe. I tambe nos tin pa hendenan ku ke baha peso, e factor X tantu pa damas komo kabayero, hendenan ku ta sufri di gas, hendenan ku problema ku stoma, stoma ku ta kima, hendenan ku tin bakteria den tripa, hendenan ku tin será di kurpa ku no por bai af, hendenan ku anemia, sanger abou, dolor di kabes, glaukoma, artritris, kolesteròl haltu, preshon haltu, problema ku matris, ya, si bo tin falta di energia, nos tin multivitamina, ya, ku ta duna bo masha energia mesora, problema ku piedra na nir, piedra na galblas, nos tin pa limpia sanger, detox, tur esakinan. I asina ki nos a yega na fin di bo programa, ya, nos ta invita bo pa keda den sintonia di e programa di Marjorie Noord, Musica Variá. Pasa un felis dia, si, i chau chau. Nos ta warda bo na Bio Naturista. Así liye, pasobra awe nos ta sera mas trempan, nos ta sera sinkor, nos ta spera bo ya ku brasa abrí pa mesa Bio Naturista ku un servisio di amor, servisio di kalidat pa bo i na preis sumamente ekonómiko, preis kristian pa bo i e mihó kalidat di suplimentonan ta Bio Naturista. Pasa un felis dia, chau chau i dudui!